Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyada işleerim bän, Alöna Terzi, musaafirimiz şansora studiyamızda bulunêr. Bu sebeptän, saygılı dostlar, sizä dä teklif ederim, büün bizimnän birliktä olasınız. Bir-iki kıpıma ayırılêrız, studiyamıza geeri döndüynän bän tanıştıracam sizi bizim büünkü programamızın musaafirinnän. Kalın bizimnän. Saygılı dostlar, musaafirimiz vardır öncä bulunduun studiyamızda, hem herzaman, açan onnarın kurumun yaşamasında nesä eni, nesä başarılı olêr, biz mutlaka teklif ederiz, gelsinnär, annatsınnar, açıklasınnar, göstersinnär. Büün studiyamızda bulunêr Dionis Tanasoglu adına Gagauz milli teatrunun öndercisi Mihail Gagauz. Mihail, zaman hayır olsun. Hayır olsun. Hoş geldiniz studiyamıza. Hoş buluştuk. Söledim, nesä islää, gözäl, başarılı olduuna mutlaka teklif ederiz, annadasınız, açıklayasınız, gösteräsiniz, ama buradan isteerim sölemää, saygılı seyircilär, diil sade studiyamıza isteeriz göstermää, eni spektakllär teatrda sţenaya koyulduunnan, onnarı da diil lääzım brakmaa bir tarafta, unutmaa da gelmää, görmää, bakmaa, neylän yaşêêr hem ne hazırlêêr bizä deyni Dionis Tanasoglu adına Gagauz milli teatrusu. Elbetki, bu eniliklär için biz lafedecez, ama bir büük olay, sanêrım, ani büük diil sade teatru dünnesinä deyni, ama bütün Gagauziyaya deyni, çünkü teatruyu temsil etmää halklararası uurunda, türk dünnäsı uurunda, o büük bir gurur hepsi gagauzlara deyni. Bu günnerdä Aktau kasabasında, Kazahistanda geçti üçüncü halklararası teatru festivali. Gagauz milli teatrusunu, Mihail, siz temsil ettiniz. Hem bundan kaarä, ani siz temsil ettiniz, siz taa girersiniz Türksoy öndercilär azasıysınız mı? Ne soy dooru, azasıysınız. Ani önemli kararlar seçilärkän bu uurda mutlaka Gagauziyanın sesi dä diil sade geçsin, ama işidiler bütün türk dünnäsindä. Bu sıra nelär gözäl, nelär eni, nelär şaşılacek oldu bu festivaldä? Buyurun. Öncelikle hepsinä zaman hayır olsun söleerim. Bütün Gagauz GRT kanalından selämneerim. İsteerim sölemää, ani bän ilk sefer katıldım ölä bir toplantıya, ölä bir kocaman, kocaman büük teatro festivalindä, angısı geçti Aktau kasabasında, Kazahstan devletindä. Bu 11-inci Türksoy üye olan teatro yöneticilerin genel kurul 11-inci toplantısı oldu. Bän dä katıldım, temsil ettim bizim Gagauziyayı, deyelim, Moldovayı da temsil ettim. Çünkü gagauzlar Türksoy adına girer. Bu üzdän dä bän çok mayıl oldum bu toplantıda. Nedän? Çünkü bütün türk devletlerindän hepsi yöneticilär temsil etti kendi teatrosunu. Kendi teatrosundan annatıldı, ne var, ne yok, angı zorluklar, zorluklar yok mu? Ama herbir teatronun zorlukları var. Ama deyelim ki, bizim teatroda zorluklar, bän hiç onnardan bahsetmedim, hiç annatmadım. Nedän? Çünkü bizim teatromuz o kadar gözäl uurunda hem yolda gider. Çünkü eni-eni spektakllerimiz başladı. Son 5 yıldan biz daima çalışêrız bizim Gagauziya için, bizim ana dilimiz için. O üzdän isteerim sölemää, ani büük selämnär geldi Kazahstan devletindän, genel sekretar, Türksoyun genel sekreterindän Sultan Rayevdän çok seläm getirdim. Gagauzlar çalışsınnar, teatro uurunda ilerlesinnär, hem dä unutmasınnar, ani bütün dramaturg uurunda Gagauziyada ne varsa, hem türk devletlerdän dramaturgiyayı almak en önemli. Ki annadalım türk dünnäsindän, azıcık kendi bakışından, kendi devletindän. Mihail, programaya hazırlıımızı yaparkan, elbetki, Türksoyun saytına girip baktık, ne soy olaylar geçmişlär. Spektakllär dä sţenada gösterilmişlär. Bendä büük bir meraklık peydalandı. Neçin Mihail Gagauz yalnız gitti oraya? Gagauz milli teatrosu neçin gidämedi? Uzun kervanı orada neçin gösterämedi? Ya da yoksaydı kolaylık teatrocıları orayı götürmää, makar videosunu mu gösterseydiniz? Çünkü Uzun kervanı mutlaka türk dünnäsı görmeli. Onu annattım, kısadan annattım bütün yöneticilerä. Hem dä söledim, ani Gagauziyi tanıtan bir şey, en önemlisi bu Uzun kervan romanından Üzälet spektaklisi. Dedim, hem dä sordum, nedän, dedim, Gagauz Milli Teatrosu katılmadı, komple getirmedi bu gözäl spektakli. O kadar net cuvap vermedilär. Nedän? Çünkü bu program taa öncedän yapılmış. Bizim hiç haberi olmadı. Bu üzdän dä toplantısı olacek, onu bilärdik, ama ani üçüncü teatro festivali orada geçti, hiç bilmärdik. Bu üzdän dä taa eskidän onu yapsaydık, beki dä katılırdık oraya. Ama buna rağmen, buna görä biz gelän seneyä, gelän yıla bir imza attık Türksoyla. Gelän yıla, bu yılın kasım ayında olacek büük bir toplantı. Türkiyedä mi olacek ya da Kazahstan devletindä, onu bilmeerim, ama seçilecek eni bir kültür başkenti, kültür şehri, kültür kasabası deyelim gagauzça. Angı kasaba olacek, sölämeyelim şindi, olsun bir sürpriz bizim siiredicilerä, onu kasım ayın sonunda söleyecez. Pek islää, pek islää. Çünkü biz onu şansora bileriz. Beki dä o olmayacek, ama biz bölä düşüneriz, ani var nicä olsun. Söledim öncä, ani büük bir imza attık, ani Üzälet spektaklisi gelän sene gidecek türk dünnäsına. Türk dünnäsında gösterilecek bir spektakli. Deyecez ki, azıcık üürenecez. Söledik, bu kasım ayında seçilecek kültür merkezi gelän yıl için. Türksoy kurumun son aylarında yapılêr büük bir oturuş, toplantı, neredä seçiler gelän yılın kültür merkezi, Azerbaycan mı, Türkiye mi, Kazakistan mı, Üzbekistan mı, başka türk devletleri, angıları girerlär Türksoy kurumuna, onnarın, seçiler bir devlet, neredä olacek gelän yılın kultura merkezi deyelim. Orada gösteriler muzeycilik ta, teatroculuk ta, presacılık ta, türlü-türlü uurlar, yazıcılık ta. Onnar ay-ay bölünerlär dä Türksoy kurumunda bütün yılın süresindä yapılêrlar türlü olaylar. Mihail, ne kadar önemli bizä, gagauzlara, bölä büük uura kalkmaa, çünkü Türksoy kurumuna girer pek çok devlet. Kaç devlet bu sıra pay aldı bu festivaldä, hem kaç spektakli sţenada gösterildi? Bu yıl biz siirettik 12 spektakli, 12 devlet vardı. Hem dä konkurs, yarışmaydı. Oldu yarışma mı? Yarışma oldu. Festivalin çevresindä yarışma mı? Oldu, oldu. Bir dä eleştirmennär vardı. Eleştirmen, rusça deyelim, kritik. Teatro kritikleri vardı. Özbekistan vardı kritikleri, ondan sora Azerbaycan, Türkmenistan, Türkiye vardı. Kırgızlar vardı. Hem Azerbaycan, onnar iki kişiydilär. Seçtilär onnar en ii oyunu. Seçtilär en erkek oyunu, hem kadın oyunu, en gözäl rolünü götürän. Bu takım organizaţion yapma Bu bizim için, gagauzlara deyni için, bu çok bir büük organizaţion, hem orada katılmak ayırı bir dünnä, ayırı bir gurur bizim için. Nedän? Çünkü daa öncä bän katılmadım ölä festivallerdä. Seftä mi? Seftä Türksoy festivallerindä katılêrım. Katıldık, yani teatro olarak, teatro festivallerindä katıldık, ama ölä bir organizaţiya yapmak, hem dä Kazahstan, Aktau kasabası o kadar gözäl, deniz kenarında, hem dä, bilersiniz mi, bu yıl onnar, taa yıl bitmedän onnar artık 35 tanä festival yapmışlar. Bizdän sora sinema festival geçecek. Herbir uurda, kulturanın herbir uurunda yapılêrlar festivaller. Resimcilär dä vardı, fotoğrafçılar da vardı. Yazıcılar, yazıcıların, muzeycilär. Muzey, ondan sora teatro geçti, kukla teatrosu geçti. Şindi sinema da olacek. Başka da şeylär oldu. İsteerim sölemää, ani basımcılar kapêêrlar festivalleri yılın sonunda, dekabr ayında presacıları toplayıp, kapêêrlar yılı bu presa festivalindän. Mutlaka gagauzlar da arasında olacek. Umutlanêrız. Mihail, bän isteerim bir adıma dönelim geeri Uzun kervan festivalin spektaklisinä. Uzealetä, yanılarsam, siz beni doorudacınız. Bana kalsa, Elçin bey Uzun kervanın prezentaţiyasındaydı, premyerasına geldiydi. Elbetki, o geldi. O biler, o gördü bu. Bizim oyunumuz o zaman hem teatronun 25 yıldönümüydü. Elçin bey geldi, gördü, siiretti, söledi, bu pek büük başarılı bir oyun. Onu mutlaka götürelim, Türk dünnäsında tanıtalım gagauzları. Elçin Cafarlı, o teatro, kulturayı temsil eder Türksoyda. O taa çok teatrocuları temsil eder. O üzdän bizimnän her zaman irtibatta konuşêrız, lafederiz, nasıl olacek, nicä olacek. Hem dä düşüneriz, ani gelän seneyä mutlaka katılacez. Ama neredä katılacez? Ona gelelim mi, gelmeyelim mi? Gelelim o zaman, olsun. Neredä katılacez? Şindi bu kuruluşta, bu toplantıda karar verildi. Ani Uzbekistan devletindä geçecek. Ama gelän yılın kultura merkezi, Türksoy kultura merkezi, kultura merkezi, ama iki tanä kasaba seçildi. Ya Samarkand, ya Buhara. Ama taa seçilmedi. Angısı birisindän biri olacek kesin. Aha, iki kasaba var ortalıkta, birisini seçeceklär. Elbetki. Bir dä dedilär ki, gagauzlar kesin bu teatro festivalindä katılacek. Artık nasıl bulacez para oraya gitmek için? Çünkü Uzeale spektaklisini orada göstermek, bu bambaşka. Nedän bambaşka? Problem dekoraţiyaları mı götürmää? Problema dekoraţiya götürmää, hem dä uzak. O kadar kolay diil. İki uçak diiştirmek lääzım. Bir dä oyunda çok kişi oynayan. Ama Mihail, teatroda o kadar çok iş yapmaa bilän el var. Dekoraţiyaları söleerim, ani onnar bir şeylär düşünebileceklär. Kolay olsun, mobil olsun, kılıçları bilä yapmışlar kendileri dä, yapamayaceklar bir gözäl dekoraţiya, angısı elin kolay olsun götürmää. Koydun cantana, gittin dekoraţiyaylan. Yapabileceniz. İstemek olsun. İstemek olsun. Yeter ki isteyin. Vardı. Benim düşünmää, ancak ölä olabilir. Biz oraya gider gitmäz, o dekoraţiyalar orada da yapılabilir. Düşünerim ölä. Ani burada sadece kendi kostümleri alıp da ölä uçakla gidecez. Başka çare yok. Yolunuz açık olsun, hem bu plan, neetlenmiş plan gerçekleşsin, hem gagauzların oyununu sţenada görsün bütün türk dünnäsı. Türk dünnäsı deerim, ama orada türk dünnäsı sade diil. bölä festivallerä gelmeer sade türk dünnäsı siiredicilär. Başka insannar da, o kasabada yaşayan insannarın, başka milletli insannarın da kolaylıkları var bu festivallerä gelip görmää oyunu hem tanışmaa o milletlärlän, angıları sţenaya kendi spektakllerinnän çıkêrlar. Mihail, üçüncü halklararası Aktau teatroculuk festivalin için lafettik. İsteerim sormaa, dönmää geeri Gagauziyaya. Bekleeriz adanmış premyeraları. Bileriz, ani teatro sezonu şansora başladı. Neleri neetlediniz bu yıl, neylän neetlediniz bu yıl siiredicileri şaştırmaa? Ölä söleyecäm. Taa öncä sölediim gibi, geçän programlarından söledim, ani "Sekiz öfkeli karı" bir spektakl yapılacek. Onu genä Kişinevdän rejissör gelecek, Dmitriy Koev geldi. Başladı onu sţenaya koymaa. Sanêrım, ani kasım 15-indä premyera yapılacek. Ölä düşündük. Sanêrım, ani hazır olacek, çünkü kostümneri hazır olması lääzım. Bütün karılar lääzım geçsin en az iki afta ki kendilerini sınaşsınnar, alışsınnar. Bu ayırı bir zorluk. Bir dä topuklu ayakkabılarlan gezmää o kadar kolay diil. 2 saat, 2 saat deyelim, beki olacek bu spektakli, ama ara vermedän, ara verecez mi, vermeyecez, onu düşünecez. Bu spektakli dä, ne kadar olêr kolayımız, Feysbuka koyêrsınız nesoysa fotoları, göreriz sizin sayfanızda, başkaların, başka aktörların sayfalarında. Ani başlamış şansora hazırlanmaa, hem bu aktörların, bu sekiz karının arasında var ölä süretlär, angılarını biz taa görmedik Dionis Tanasoglu teatrunun sţenasında. Var eni süretlär mi, eni kişilär mi var teatruda? Elbetki, biz, hepsi beki bilmeer, ama taa öncä aldık dokuz kızçaaz. Dokuz kızçaaz, genç, epey genç, 12. klastan, 11. klastan hem var bir kız, kendisi 12 yaşında. Edinci klasta. Edinci klasta. Benim boyumda çok gözäl bir kız, çok açık ve net hem dä gözäl gagauzça lafedän bir kız. Onnar hepsi bilerlär gagauz dilini. Bu üzdän dä o kişilerin arasında bu oyununa biz aldık iki kişiyi. Bakalım, nasıl olacek, nicä geçecek. Çünkü... Korkmêêrsınız mı? Bu işlär korkmaktan olmêêr. Korkmamaktan olêr. Korkmamaktan olêr. Nedän? Çünkü bir şeylär yapmak istärsän, o zaman alıp da yaparsın. Kendi kendinä güvenirsin ya da bu kızlara güvenirsin. Hem dä onnarlan konuşmaktan, teatro ne demek, teatro nasıl olêr, görüş, bakış, dönüş, her taraftan bu kızlarlan konuşulêr, lafediler, hem dä onnarlan kim çalıştı, kim işleer, bizim sanat yönetmenimiz Natalya Paladi. Kendisi çok ii bilän bir, aktörlük bölümündän mezun. Nasıl götürerlär kendilerini, nasıl sţenada duruşunu, bakışını nasıl yapılêr, Natalya kendisi yapêr bunu. Çok incä bir temaya girdik. Sölediniz bakışı, duruşu. Büünkü gençlär, angıları geldilär, angılarını almışsınız teatroya, onnarın bakışı teatroculaa, hem o aktörlardan, angıları yıllar boyunca şansora yaşêêr, işleerlär hem yaşêêrlar teatroda. Ayırılêr mı acaba onnarın bakışları? Çünkü büünkü zamanda gençlär, onnar biraz başka türlü teatroyu diil sade görsünnär, ama annêêrlar da başka türlü. Bän söleyecäm ölä, ani bu gelän kızlar baktıynan bizim aktrisalara, bän kendi bakışımdan uzaktan ölä baktım, ani bu kızlar sansın bu teatronun içindäymişlär herzaman. İçindäymişlär herzaman. Onnar hiç, bän ayırıntı yapmêêrım. Çünkü bu kızlar en önemlisi, ani teatro uurunda, teatro zanaatında uuraşmak isteerlär. O belli, o görülü içindän. "Sekiz üfkeli karının" gagauzça versiyası olacek mı? Elbetki olacek, çünkü premyerası 15-indä, kasımın 15-indä olacek. Rusça? Yok, rusça diil. En baştan gagauzça olacek. En baştan gagauzça. En baştan gagauzça, çünkü Gagauz Milli Teatrosu daima çalışêr gagauz dili için, ana dili için. O üzdän en baştan gagauz dilindä, ondan sonrası rusça. Demäk, şindi gagauzça pyesayı hazırlêêrsınız. "Sekiz üfkeli karı", osa paralel gagauzça, rusça mı? Biz paralel yaparız. Nedän? Çünkü bu pyesanın çevirmesi lääzım. Onu çevirer gagauz dilinä Mihail Dmitriç Konstantinov, bizim aktörumuz. O üzdän onu da bekleriz. Pyes artık bitirmek üzerä. Sanêrım, ani 15 kasıma kadar etişeriz biz. Bu pyesadan kaarä ne taa eni olacek? Taa eni ne olacek? Eni deerim, ama eski diil. Var olannarı da unutmaa diil lääzım. Onnar da bu premyeraların arasında gösterileceklär, elbetki, diil mi? Elbetki gösterilecek. Çünkü hadi unutmayalım, ani "Kirez başçası" çıktı, eni bir spektakli. "Evlenmäk" spektaklisi çıktı. Ondan sora "Super tavşan" spektaklisi çıktı. Çocuklar için. Çocuklar için taa eni hazırlanacek bir spektakli olacek. Todur Marinoglunun yazdıı bir masal, angısının adı "Dostlar". Bu üzdän dä onun da premyerası olacek, ama ne zaman belli olacek. Çünkü büük bir çalışma, uzun bir pyes, Todur Marinoglu saa olsun yazdı. Bu üzdän bu yıl onun 70 yıl dönümüydü. Bu üzdän dä sanêrım, ani etiştirecez bu yıl onu sţenaya koymak. Mihail, programamız yaklaşêr sonuna, mutlaka yok nicä sormayım. Bitki günnerdä peydalandı bir anons teatronun ofiţial sayfasında, ani canavar ayın 31-indä mi Karmelin adına teatrosundan gelecek bir spektakli. Baalantı başka, Moldovanın başka teatrolarınnan, ne kadar sık olêr çaarmaa onnarı bizim sţenaya. Hem bizim aktörlara ne kadar kolaylık var büün Moldova devletinin başka sţenalarında göstermää spektaklleri. Bän ölä söleyecäm. Şindi bir imza attım, Kişinövda bulunduykan, bizim dä teatromuz katıldı Moldfest festivalindä. Orada tanıştım Harmelin teatrosunun öndericisiylä Aleksandr Petrovla. Bir tane spektaklisini siirettim bän, "Reznä". Söledim, ani Aleksandr, mutlaka bu spektakli bän isteerim gagauzlar görsün. Bizim Çadır kultura merkezindä geçecek 31 canavar ayı. Canavar ayında. Bu çok gözäl bir spektakl, rus dilindä geçecek, ama sanêrım, ani barabar bir baalantımız kurmak için bän daima hem Pridnestrovskiy teatrosundan çalışêrız, hem Çehov teatrosundan çalışêrız. Dedim ki, üçüncü teatro olsun, o da Harmelin teatrosu. Çünkü Aleksandr Petrov başka bir çocuk oyunuyla gelecekti bizä. "Maugli" diye bir, hepsi biler "Maugli" pyesayı hem sinema çocuklar için, çok gözäl bir spektakl çıktı onda, ama sţena da küçük, bizim sţena uzun hem büük. Onun üstünä çalışaceklar, gelän seneyä getireceklär "Maugli" spektaklisini. Ama küçüklär için bu yıl getireceklär "Ne yojik" spektaklisini. Bu üzdän dä hepsini gagauzları teklif ederim, bekleriz. "Ne yojik", kirpi diil. Mihail, kaçırdık bir önemni işi. Elbetki, yoktu nicä göstermeyelim birkaç foto üçüncü halklararası Türksoy teatrocılık festivalindän. Yardımcılarımıza şindi yalvaracam, koysunnar bizä, biz dä onnara bakıp biraz komentariya verelim. Neredä yapılmış, kimleri göreriz bu fotolarda? Buyuralım bakalım. Burada bir sţenamız var, ölä mi? Bölä başlı. Bu bir plato. Platoda göreriz biz, Sayın Rayev. Sayın Rayev. Türksoy öndercisi. Türksoy genel sekreteri. Genel sekreteri, aha. Burada Elçin Bey. Elçin Bey temsil eder Azerbaycanı. O Rayevin yardımcısı, diil mi? Yardımcısı. Bu da bän, kırmızı halıda geldik teatroya açılış günündä. Burada bir görgü spektaklidän mi? Spektaklidän. Neçin mutlaka bu kadroları ayırdık? Çünkü bana yakın geldi uzialet. Uzialet. Uzialetlän bir şeylär var. Burada da sţenada. Bu açılışa girmedän foyeda oldu bir toplantı. Burada katılımcılar hepsi. Katılımcılar hepsi. Te bakın, ne görgü, uzialetlän çok benzeer. Çok benzeer. Kostümnär, stillär, sansın. Burada da sţenada göreriz gözäl milli rubalarlan giyimni. Burası da hep o spektakl. Bir spektakl ya burası. Bir spektakl, orada çok resim var, ama zamanımız yok. Burada sţenayı genä göreriz. Bu açılışta. Açılış günü. Temsil ederlär halklar. Burada da Bu genä açılışta bizi kırmızı halıdan sora bütün yöneticileri topladılar. İntervyu aldılar ve foto yaptılar, diil mi? Elbetki. Mihail, saa ol, isteerim sölemää sizä, ani büün buldunuz vakıt da geldiniz, açıkladınız, annattınız. Elbetki, başarıları canibinizä dileriz. Bütün teatroculara selemnerimizi yollêêrız. İi başarılar sizä, koyulmuş neetlär, plannar gerçekleşsinnär. Biz dä bekleyecez spektaklleri, bekleyecez afişaları, ani gidip görmää hem dinnenmää, görmää, angı gözlärlän bakêrlar dünneyä teatrocularımız. Çok saa olun, çok saa olun. Saa olunuz, saygılı seyircilär, sizä dä deerim saa olasınız, ani bizimnän birliktäydiniz. Taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda musaafir olarak bulundu Dionis Tanasoglu adına Gagauz Milli Teatrunun öndercisi Mihail Gagauz. Saa olunuz deerim sizä, kalın saalıcaklan, gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.